mukomeze. Yes.
haleluya. Barakoze cyane mwongera andi mashyi menshi cyane. Hanyuma rero nsabe haleluya. Barakoze cyane mwongera andi mashyi menshi cyane. Hanyuma witira Karame Gasinzira, urakabyara inshuti. reka mvuge negeye imbere gatoya nuko urakabyara uzagire inshuti yanje mwitira Urakabyara inshuti ya data. dore ko uteruye uvuga uti turavukana tuva inda imwe dusangiye umuco dusangiye ururimi dusangiye igihugu atari kikiruta zose narakurazwe uzagusonzere zagukenere zakugane zaze zakwiyambaza kandi nicuza ibirori
izagutumire tubane. Irya mukuru ntirihera. Ejo bundi umwana wacu akenera umugeni. Akeneye umugeni kuko bisanzwe umuntu azabyara abana benshi, ukabyara abahungu n'abakobwa, ariko ntawe uza wibyarira umukwe cyangwa ngo wibyarire umukazana. Ntidutekereje mu miryango yose tuvukana, twarazwe na data mwitira uwo kwisonga twumva ni Gasinzira. Yego. Tuzi iwawe, tugutura ubukene dufite, uratwugururira, uratwakira, tuzana gaju, urayicanira, tuzana barumuna ba gaju. Urakabyara inshuti. Reka mvuge negeye imbere gatoya. Nuko urakabyara uzagije inshuti yanje mwitira. Urakabyara inshuti ya data. Dore ko uteruye uvuga uti turavukana, tuva inda imwe, dusangiye umuco, dusangiye ururimi, dusangiye igihugu, atari kikiruta byose. Narakurazwe, uzagusonzere, zagukenere, zakugane, zaze zakwiyambaza, kandi nicuza ibirori zagutumire tubane. Irya mukuru ntirihera. Ejo bundi umwana wacu akenera, ariko ntawe uza wibyarira umukwe cyangwa ngo wibyarire umukazana. Ntidutekereje mu miryango yose tuvukana, twarazwe na data mwitira uwo kwisonga twumva ni Gasinzira. Yego. Tuzi iwawe, tugutura ubukene dufite, uratwugururira, uratwakira, tuzana gaju, urayicanira, tuzana barumuna ba gaju n'inyana zayo, uradukoshora. Kuko nibwo bukene twari dufite muri icyo gihe. Ngira ngo mu magambo ahinnye, n'ayo magambo wari uvuze nubwo washizemo n'irindi ngo mwarasenze, ariko urakoze urakagira mwakire kwa Gasinzira. Murakoze cyane. Mukira. Murakoze, reka naje mwakire. Icyakora impundu ubu ngubu zabaye ingume sinabimenya. Ubundi mu bukwe habaga impundu, ariko ngira ngo twari kuvuza impundu tukakira uyu mukwe wacu mwiza uje mu rugo rwacu. N'amashimeshi. Mwana wacu urakaze neza mu rugo rwa Gasinzira, urakaze neza mu rugo rwa Rugira, urakaze neza mu rugo rwa Kayira. Wishire wizane, kandi uvuse mu rugo rwacu, turakwakiriye uhereye uyu munsi. Urakaze neza. Murakoze cyane. Ndagira ngo bashobora kwicara. Wanemerera akavuga irindi jambo bakwicara. Banzu reke ndaza kuri guha. Reka nsabe umwana twagendanye aze nshimire Gasinzira kuko atugabiye umugeni twaje kumusaba, kandi twara dufite inzara nyinshi, ariko uyu munsi ndiko ndumva icena haca kindi sendoto yavuze kirangiye. Icena kirarangiye. Yine nzoga gushima. Uragahora ushima. Urakoze cyane. Komeza irindi jambo ni burifite. Yego, ugihagaza. Yego. Gasinzira yongeye irindi jambo. Yego. Aravuga ati mwitiri yaje kusaba kuko abafite ubukene, kuko ntazasabiriza, azasabiye ari ngombwa. None ntushike ngo umuhe umugeni, ngo mumuhe igice, ngo agenda asigare mu gakinga, mwitira akomeze akamishe, akame abura umukamisha, abura uwatuma. Ati uyu munsi seko nziza usiga umutwikuruye. Ariko nanone yaduhaye imitwa. Yaduhaye imitwa yo gushitsa uyu mugeni wacu. Ngira ngo ya nzoga nibiri hafi naje reka saba abana twagendanye babaye bari hafi. Reka nkomeze ijambo. Komeza ijambo. Inzoga ntiyoba inzira iraza. Nda kibazo. Yaduhaye imitwa irimo imbuto z'ubwoko bwose. Yaduhaye inkongoro. Aravuga ati nimugende kwa mwitira mu bijyane, kandi mu bijyane n'umukobwa wanje mwiza nkunda, seko nziza. Igihe abandi bantu bazaza kumusura, abandi bana b'urungano n'abandi bose, azabona icyo abakiriza. Yego. Arongera nanone aravuga ati nanone mwitira mushikire uyu munsi seko nziza turamutwikuruye, akubera umwana aje ku ishuri hamwe n'abandi bana,
umutume gutasha inkwi, umureke aje gusenga hamwe n'abandi bana, abo umwana kubera imbaraga kandi aje gukamisha ubukene waje ukeneye uyu munsi burangire. Nkaba ngushimiye umuvukano wacu uhoraho kandi nkaba nizeye kumudushikiriza kandi ukabona mutwikuruye kandi ukabuzanye n'imbuto, ukabuzanye n'inzoga yo kumushitsa kuko bisanzwe mu muco wacu twahoranye kuva kera. Turamwakiriye inseko nziza kandi umuzanye umunsi mwiza rwose, urakoze no kumutwikurura kugira ngo tuze gusigara turepeta ejo azaririmbereza kuri Noel. Rwose ajaze gusenga kuri Noel. Murakoze cyane, mumwakire kwa Mwetera mumushimira cyane Gasinzira. Urakoze cyane, urakoze. Munyongerere ibiganza ababyeyi rwose, mwongere tubangire ibyo biganza. Hari abaririmbyi nagira ngo mbasabe kugira ngo batambuke Ben hamwe na Chance, batambuke baririmbe maze bakomeze badususurutse muri iyi gahunda, dukomeze kwizihirwa tugendekirwa neza n'uyu munsi. Mu kanya rero igitaramo kirakomeza kigende neza kandi dushyuhe twishime dushima n'Imana. Reka rero mbasabe kugira ngo Ben and Chance batambuke, hanyuma nsaba na Healing Worship Team Frank Anazir nabo banyemerere baze kuba hafi. Hanyuma rero babyeyi munyemerere mugumane uwo mwanya mukomeze musharike ingamba muganire, iyo muganira turanyurwa murakabyare. Urakoze wa muhungu we kusobanura neza, ariko ndagira ngo uyu mwanya munemerera abaririmbyi babe hafi kuko abivuze turi buririmba indirimbo imwe, ntabwo tuzana izo zombi zivuze. Ni imwe turirimba ni turangiza hari ikindi gikorwa nkorikizaho bakabona kuza gukomeza nyuma. Ni banyaruke rero urakabyare. Indirimbo imwe nayo mu minota ibaza atari ya yindi itagira biramwisho. Nibaze. Reka mbahe kaze babaye bari bugufi batambuka. Yes, okay. Reka mpamagare abandi baririmbyi bari hano dufatanye nk'uko yari abivuze ngo turirimbe indirimbo imwe duhuriyeho turi benshi kugira ngo twese dukomeze tunezezwe n'ibirori.